Ya, tangwi phainai, oro kebo phano mislom khe bagwi mengla. Mislom se phan tongno, bo hai phan gwnang, tei khe masa phano oro achai maya. Ang Shankar Debbarma khejri chaya hinwi achaima se, bo minister wngkha hwnkhe bo tamo khe achai manai, achai maya. Mislom hai masa, mislom. Hai khe bisku kotormano khachi twlang mano, bo twlang manglak. Oro phaikha khe bini danger se tongo, bini bipod se tongo. Khe bono bagwi rimaya, khe bono santi khaimaya. Tamni bagwi ang Shankar Debbarma tini khejri chaya hinwi ang famous wngkha do. Hai phano ang tini kebono ang kok khnari maya. Hai phano ang borokno sao, ang kunu ya. Nong thani bo ang kotor ko siya. Ang mungsa bo siya. Hai phano ani ama bo kwrwi, baba bo kwrwi, chwrai phuru simi. Ani kosto khaima khaima, ang international boxer wngkha, international thwngkha. Aswkno ang kunu tai maya. Hai phano ang kok khaikha, duniya phunukna hinwi ang tini bo oro bo phaijajao, oro phaijajao. Borok thwikhe ang thwinai. Borok ano chuba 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 ang thwinai. Borok thwikhe ang thwinai. Borok ano hamjakha, hamjakha. Borok ano hamjakliya khe hamjakliya. Nothing hinwi sao. Dara. And pass to pass, you don't repeat. Not like a bad hinwi sao English bai. And I will try. Ang try se khai tongnai. Ang chesta khai tongnai. Borok ano hamjakto, hamjakya to, and nothing. Dara, Tiprasa rok tei busuk bosi romwi rok thwngjagwi tongno. Borok tomanno nangnai, tamni hwnkhe chwng hamjakya. Bwkha mama rok chak chaba namde hinwi Manipur kok sao. Biyang thaisa chwng bai chalamiya. Karigina nwng seba naikhe hamjakma kwrwi. Tiprasa rok khe tamni bai justice maya wng, tamni bagwi thwngjak. Nok thansa se kwrwi hwnkhe bwkha mama rok chak chaba namde hinwi sama kan nawa. Nupi nupa nwng lohong rwdi. Biyang thaisa chalaio. Bihik bwsai hwnkhe hinsa di, hinsa di hinwi tugui chari tono. Bini charna khe tamo ya se nwng dukhu nangjak sa. O thansa ni kokno bisi burum burum no thwngrwng bodol rok mwthang.